Hey guys, gonna run 27 kilometers to celebrate my birthday. So come join me. First gel, 5 km. Magkikihi lang ako sa office ni Julia. 10 km. Second gel, 15 km. 20 kilometers. Half marathon. Sobrang sakit ng pa ako. Hindi ko na kaya. Umaraw na. Eh, 27 kilometers. Yes.